Salam alaikum. Je suis élu aujourd'hui président de la GSK. Premièrement, c'est un rêve qui se réalise aujourd'hui. واحد اللي يهضر يقول président de la GSK c'est حاجة vraiment ثقيلة بزاف. وإن شاء الله نكونوا عند المستوى اللي شغل الجمعية العامة شغل نكونوا في لا كونفيونس نتاعها بلاسي اون موا. ونكون ثاني عند لي سيبورتور اللي امنوا بالمشروع تاعي اللي راح نقدمهم لكم دون لي بروشين جور ان شاء الله. المشروع هذايا احنا باش جيت وباش تقبلت هذه المهمه هذه سي كو بور لو بيان نتاع هذا الكلوب هذايا في لا سيتوياسيون اكطويل نتاع الفريق اللي راه يمر منه. لي سيبورتور على كل حال راهم يشوفوا باللي في الفريق راه يمر ب كومون ديراج بمرحله مليحه تكنيك بارابور لي ريزولتا. جو بروفيت دوكازيون بور فيليسيتي هاد لونترينور اللي راه يقوم بعمل كبير على هذا الفريق ولي جوار هادوما كيصدون افون على الفريق. مالغري كو في لي بروشين جور وتفهموا نبينوا لكم باللي براتيكمون كاع لي جوار ما راهمش خالصين دوبوي بليزيور موا. دونك بوتيت كو لي جوار في لو كونطرا تاعهم يلزون مي دي كلوز وين ما يقدروش يحضروا هذه على كل حال من حقهم. بصح بوزالي سافوار تو طار على كل حال. انا سكو جو في بروميتر لي سيبورتور اجوردي كيما وعدتهم بالمشروع تاعي راح ان شاء الله باذن الله ندي جياسكا للسومي ان شاء الله. جو في ترافايي كوري ام باش نخدم هذا الكلوب كيما خدمته من قبل. كاين ناس كانوا يقولوا واش كان داير يزيد ياريشان من قبل. الناس اللي يعرفوني يعرفوا واش دار يزيد ياريشان. وان شاء الله بار لا سويت وزالي سافوار واش راح يدير يزيد ياريشان. تيران اللي يهضر ماشي هكذاك في Vous savez, la composante de l'Assemblée générale des actionnaires de la SSPA GSK, elle est composée de 15 personnes, d'accord? Donc les 15 personnes. Aujourd'hui, sur les 15 personnes, 11 étaient présents ou représentés, d'accord? Donc, les catégories de Rohnara. D'accord? Et ce, malgré donc, les convocations qui ont été envoyées, et les rappels qui ont été effectués. Donc on aurait aimé qu'ils soient présents pour décider et décider surtout de l'organisation de ce grand club. Parce que lors de la réunion, lors de l'Assemblée générale, le commissaire au compte, il nous a expliqué la situation où on la GSK, n'est-ce pas, Président? Donc, une situation de gestion catastrophique, pour ne pas dire qu'il n'y a pas de gestion. Il y a une chose que les supporters ou que l'opinion sportive doit comprendre, on ne doit pas mélanger le technique et l'administratif. Donc c'est vrai qu'il y a des résultats, Inch'Allah, les résultats, Inch'Allah, des connaissances de date, des reconnaissances de date. Soit tu peux تقدر تفضل ما تقدرش خلي الباب اللي يقدروا وحنا ان شاء الله رايحين نبينوا بدا نقدروا. Voilà, donc c'est pas avec des promesses, tu vas promettre à les joueurs de les payer jusqu'à quand, et ça peut pas durer une situation comme ça peut se retourner d'un moment à l'autre. Donc, Inch'Allah, nous connaissons le message qu'on peut dire, c'est que la GSK, Inch'Allah, دائما نساون، au contraire, jamais الفرح ما تخسر، ما يدي تخسر القناعة، نحمل GSK ولا شوا كل يوم كيتحمل، ناو تيتقلي كل يوم كيتحمل، نكون نكرت سيزيك نحمل GSK خاصو لما ونعشرة تصل دي لا كابين ديال الجزائر لا كنظن مي GSK دائما تقول وان شاء الله GSK دائما نساون، ان شاء الله GSK دائما نساون. Et bien sûr, donc, Inch'Allah, avec les irrégularités, elles sont accent. Et le nouveau président, Inch'Allah, il va concrétiser son projet. Inch'Allah, bien sûr, ça ne sera pas un projet fantôme, président.
Donc, il a promis devant la presse Bellik, Inch'Allah, et il va vous exposer le projet. وان شاء الله البروجي هادي وين اين لهاني لاجياسكا وذا نشتاقكم السلام وان شاء الله السلام